Helo, a croeso i sesiwn arall ar gyfer plant cyfnod Sylfaen. Bob tymor y haf, mae ysgolion yn gwneud diwrnod mabolgampau, a heddi ni'n mynd i gael mabolgampau'n hunain getre fan hyn. Ni'n mynd i wneud 5 gêm gwahanol, a ni'n mynd i ddangos y gemau chi un ar ôl y llall. Gyntaf, ni'n mynd i twymo lan, so blant chi'n barod? Ni'n jyst yn mynd i rhedeg rownd o sbotlin i sbotlin. A pan bydda i'n gweud lliw, ni'n mynd i goffa mynd i'r lliw cywir. Coch! Da iawn. Barod i fynd to? Ie. Bant ni. Melyn! Da iawn. Bant ni. Oren! Da iawn. Barod i fynd? Bant ni. Beth ti'n dewis lliw llyn? Melyn! Faint ti'n dod hefyd? Da iawn. Gwen ti'n dewis lliw llyn? Biws! Da iawn. Pan ni wedi twymo? Da iawn, ni'n barod i fynd y gweithgaredd cyntaf de. Da iawn pob un, so ni'n barod i ddechrau. Cwpl o bethau chi feddwl am. Gan bod gyda ni 2 blentyn fan hyn, maen nhw'n mynd i fod yn cystadlu'n erbyn i gilydd. Os ych chi'n unig blentyn neu neb i gael ei cystadlu'n erbyn, gallech chi fod yn cofnodi'ch amserau chi a faint mor gyflym i chi wneud nhw, a wedyn y diwrnod ar ôl neu gallech chi drio nhw to i weld os allwch chi'n wneud e'n gynt. Ras gyntaf sydd gyda ni yw ras wy a llwy. Mae'n griff bach yn anoddach, mae griff yn defnyddio llwy a pêl fach, a mae Gwenlli yn mynd i defnyddio raced mawr a car. Mae hefyd pellteroedd gwahanol gyda nhw. Blant, ydych chi'n barod? Ar eich marciau, barod, ewch! Da iawn, cadw fynd lan i'r cwns coch. Beth mae'r cwns ti'n dod A nôl. Os mae fe'n cwmpo, ni'n pigo fe lan. Da iawn, Griff. Da iawn chi, fantastic. Cystadleuaeth nesaf yw'r gwahanol neu javelin, ond sim gyda ni javelins iawn, so ni'n mynd i fod yn taflu wellies mewn i'r bocs. So mae gyda'r plant 6 wely yr un, a ni'n mynd i weld faint maen nhw'n gallu cael mewn i'r targed. Chi'n barod blant? Bant ych chi. So taflu 1 ar y tro. Da iawn, gwen chi. Cadw fynd ar un nesaf. Gadw fod o'n hyn. Cadw fod, cer yr un nesaf. Da iawn, good shot. Da iawn, un nesaf Gwenlli. Da iawn, a un to. Da iawn. Y ras nesaf yw ras cydbwysedd. So gallwch chi ddefnyddio rhywbeth i roi ar y pen, a wedyn mae'r plant yn mynd i fod yn cerdded o amgylch. Os mae'r côn fel sydd gyda ni'n cwmpo, mae'r plant yn goffod roi yn ôl ar y pen. Chi'n barod? Ie. Ar eich marciau, barod, ewch. Gwenlli dim twtch. Gwenlli dwylo lawr. O, ti draw fan hyn. Draw fan hyn. A nôl. Rhaid nôl ar y pen. Da iawn. Dwylo ti lawr. Da iawn, Griff, a to. Da iawn, rowd y ti. So mae'n bwysig fan hyn bod ni'n cadw pen i lan a ddim yn symud e. Fantastic, da iawn. Ni wedi cyrraedd y cystadleuaeth diwetha, a hwn yw'r ras rhedeg. Da iawn pob un sydd wedi cymryd rhan.
Cofiwch, gallwch chi wneud cystadlaethau gwahanol yn dibynnu ar pa offer a beth ych chi'n hoffi wneud. Fan chi'n barod am y ras olaf? Ar eich marciau. Barod, ewch! Round y côn y tro cynta, a nôl. A unwaith to, a to, a to. Round y côn, a nôl y dechrau. Fantastic, da iawn.